Wothuka wazithwala entloko uThandiswa xa eboniswa umbono womyeni wakhe weminyaka ekushicilelo lwevidiyo eqabulana bucala nomnye womongikazi kwisibhedlele awayephangela kuso. Lo mbono wayewuboniswa ngumcuphi wabucala, private detective, owayeqeshwe kwanguThandiswa, ongunkosikazi kaGqirha Waka. Kwakusicaca nje kakuhle ukuba izinto azisemntakangqika kumtshato wabo. Ngubani uGqirha Waka? Kutheni sele ephandwa bucala ngunkosikazi wakhe? Khawusondele ndikubalisele ukuba sifike nini, njani apha. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali. Usibaliselwa yaye sibhalwe kwangulubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicilela sePowerhouse Media Productions. Balilona elithi, lo ngundofanaye. Lonwabele. Uthe akugqiba ukufundela ubugqirha kwelo laseCuba uBongani Waka, akaphozisa maseko kufika kwakhe kweli. Waqhuba nemfundo yakhe de wagqiba isidanga sakhe sokuba ngugqirha ukutyanda ubuchopho, brain surgeon. Kwasekuhambeni kwakhe uBongani ukuya kwelaseCuba, uhambe ethandana nenzwakazi entle kakhulu, Thandiswa Mxenge. Intombi ekhanyayo ngebala, enoncumo olukhazimla okwelanga ekuseni. Uthe nje ukugqiba imfundo yakhe uGqirha Bongani Waka, wazimanya ngeqhina lomtshato noThandiswa Mxenge. Bafudukele kwelaseKapa apho wayeza kusebenzela khona uGqirha Bongani Waka. Balizwe ngabantwana ababini abangamakhwenkwe. Ingathi ndiyayibona imfudumalo nothando yakwelo khaya lwezifundiswa. uThandiswa naye ke wayincaphepe yegqwetha eliphuma izandla kwakwelo Kapa. Andisathethi ke ngepomakazi lendlu ababehlala kuyo kunye neminyobo yemoto zalapho. Kudluleke nje isithuba seminyaka emihlanu ephangela kweso sibhedlele saseGrooterschuur. uGqirha Bongani Waka suka kwaqeshwa omongikazi abathathu kwalapho kwicandelo awayisebenza kulo. uNkabi wayezithethela esithi nokuba abantu bayafana, lo nguAmanda Mthi, kucaca into yokuba uyamazi. Ke yena wayesiba uyacinga kanti uyakuthetha oku. Bheke kwangoko unesi esothuka naye xa ebona uGqirha Bongani Waka awayefunde naye high school. Esi sibini sancumelana ingathi ngabantu abasandula ukudibana izolo. Uzukhumbule ukuba bakhe bathandana nabo e-high school. Bathe ke ukuncokola ithutyana bekhumbuzana ngeemini zakudala zase-high school. Eyona nto eyabohlukanisayo kukuba uAmanda wayephuma kusapho elihlelekileyo, nto leyo umama kaBongani wayicekisa esithi akafuni into eza kubajongisa phantsi ngabantu. Nangona babesathandana bona, kodwa uAmanda wakhawuleza wasiwa ezilalini emveni kokusweleka kukanina. Baba bayohlukana ngolo hlobo. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala udla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi zonxibelelwano apho ukhangela iPowerhouse SA. Kodwa okwangoku sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.